Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Кавминвод шахарда болгъан эл мюлк выставкагъа бизни республикадан малчылыкъны продукциясы да салыннган эди. Республиканы аралыгъы Черкес шахарны немец фашистледен тазаланнганлы 80 джыл толгъанына аталгъан митинг болду. Джюреклеринде джазыкъсынмакълыкълары болгъан адамла «Очаг добра» деп къарыусуз джашагъанлагъа болушлукъ юй къурагъандыла. Къарачай шахарны спорт комплексинде джаш адамланы арасында миллет тутушдан эришиуле болдула. Озгъан кюнледе Кавминвод шахарда хар джыл сайын да болуучу эл мюлк выставкагъа бизни республиканы башчысы Темрезланы Рашид да барып, анда малчылыкъны продукциясыны юсюнден сёлешгенди. Кавминвод шахарны эл мюлк павильонуна джыл сайын да бютеу къралыбызны регионларындан келип, джерчиликни, малчылыкъны продукциясыны юсю бла уллу кёрмюч этиледи. Бизни республикадан къарачай тукъумлу къойланы, эчкилени, эт, сют, джау, дагъыда башха продукталаны келтирип кёргюзтедиле. Бери Москвадан Россия Федерацияны эл мюлкню министрини заместители Андрей Разин, аны бла биргелей Россияны регионларындан къойчулукъну айнытыуну юсю бла кюрешген эл мюлк предприятиелени, фирмаланы башчылары, талай тюрлю банкланы къуллукъчулары келип маллагъа къарадыла. Аны бла къалмай, Шимал Кавказда къойчулукъну айнытыугъа уллу эс бёлдюле. Форумгъа келген санагъат усталаны аллында республиканы башчысы Темрезланы Рашид сёлешди. Сегодня овцеводство развивается в нашей стране. Я считаю, что в первую очередь всё-таки на Северном Кавказе и в Карачаево-Черкесии в частности. Это, конечно, в первую очередь заслуга наших овцеводов. Тех людей, которые посвятили кто-то всю свою жизнь, у кого это уже и такая династийная история, но это на протяжении многих десятилетий. И уверен, что при той поддержке государства, поддержке Министерства сельского хозяйства Российской Федерации мы овцеводство будем продолжать развивать. Къарачай-Черкесиягъа инвесторлукъ этип, «Дамате» атлы компания къой этни алыу бла аны продукциясын джарашдырыуда Россияда биринчи болуп уллу завод ишленнгенди. Бюгюнлюкде андан къуру бизни къралыбызгъа болуп къалмай, тап тыш къраллагъа да дери кетеди къой эт. Аны себепли форумда къойланы этли тукъумларын кёлтюрюрге, аны бла къалмай, къарачай тукъумлу къойланы да санын кёп этерге кереклисин чертдиле, сёлешгенле. «Дамате» заводну къатында мал багъыучу комплекс ишленнгенди. Аны бир джолгъа 1800 къойну багъарча мадары барды. Аллай комплекс Ставрополь крайда да ишледигин айтдыла. Бюгюнлюкде бизни республикада 1 миллиондан аслам уакъ аякълы барды. Аны саны кюнден кюннге ёсе барлыкъды. Ол ишге кърал джанындан да уллу болушлукъ боллугъун чертдиле форумда. Чотчадан Ахмат, Малходжа Валек, «Джангылыкъла». 80 джыл толду республиканы ара шахары Черкесскни немец фашистледен тазаланнганына. Анга аталып Ёмюрлюк отну къатында митинг болгъан эди. Андан репортажгъа къарагъыз. Уллу Ата джурт къазауатны кюнлери не кёп заман кетсе да, андан бери унутулмайла. 80 джыл озду Черкесск шахары немец фашистледен тазаланнганына. Бизни аталарыбыз къышхы сууукълада, джанларын, къанларын аямай, сууукъду деп къарамай, джаннган отха кирип, джуртубузну джауладан тазалагъандыла. Бюгюн Черкесск шахарны джигитлерини аллеясына келип, Ёмюрлюк отну къатында митинг этедиле. Джыйылыугъа республиканы правительствосундан, парламентинден, министерстволадан да адамла келип, джаш тёлюню аллында ата-бабаларыбызны этген джигитликлерини юсюнден айтдыла. Аланы арасында республиканы правительствосуну председателини заместители Смакуланы Дахир да сёлешди. Как мы знаем, за смелость и отвагу, проявленные в этих боях, четверо наших земляков были удостоены высокого звания Героя Советского Союза. Дорогие земляки, горько, что с каждым днём становится всё меньше очевидцев тех трагических и героических событий. Поэтому для каждого из нас дело чести помнить о подвиге солдат Победы, которые сумели разбить мечты фашистов о мировом господстве. Мы с гордостью несём имя наследников поколения героев. Уллу Ата джурт къазауатында къыйынлыгъы джетмеген бир юйдеги да къалгъан болмаз. Аллай юйдегиденди Хасуланы Ханафи. Аны атасы да къазауатны аллынан башлаб ахырына дери уруш этиб, талай кере ауур джаралы болуб келгенди. Кеси Ханафи да совет аскерини офицери, талай урушлада джигитлик этиб къайтханды. Бюгюн аны юйдегисинден джашы батальонну командири болуб, туудугъу бла бирге Украинада националистле бла уруш этедиле. Биз Ханафи бла да ушакъ этдик. Ханафи, ма бизни республиканы ара шахар, Черкесск шахарны немец фашистледен тазалагъанлы 80 джыл толду. Алай болса да, бизни эсибизде ол ачы къазауат турады. Сууукълада, къарда, бузда джанларын, къанларын аямай, кесибизни джерибизни немец фашистледен къорулагъан аталагъа сиз ма бюгюн келиб, былайда уллу эсгертмеле да, ёмюрлюк отну къатында да митинг этдигиз. Ма бюгюн 80 джыл болду ара шахарыбызны, Карачаево-Черкесияны ара шахарын фашистледен къоруулагъанларына. Мени атам да ол къазауатда болгъанды. Аталарыбыз, къарт аталарыбыз барды ол къазауатны. Энди аны эсибизде тутаргъа керек болгъаны себебли, хар джыл сайын ма былай 17-синде келебиз, ма бюгюн. Къайдам, джаш тёлю да келед. Бек аламат ишди ол. Не ючюн десенг, кърал ол заманда болад деб акъылым алайды, джаш тёлю да ангылаб, кеслерини ол гёжеплик этиб, къралларын къоруулаб айланнганны эслерине тюшюрюб, историяларын билиб джашасала. Черкесск шахарда ветеранланы советини тамадасыны заместители болуб ишлегенли бери да, ары дери да ишлеб тургъансыз ветеранланы советинде. Къалай къарайсыз ветеранлагъа? Энди кёб къалмагъанды, алай болса да унутмайбыз, къайдам, ма бир праздникле болсала, туугъан кюнлери болса, къайдам, аллай заманларында барыб, биргелерине олтуруб ушакъ да этебиз, бир неме, ары-беричикле да былай къууандырабыз. Саугъала да, медалла да беребиз, къайдам, ол праздниклеге кёре, ол кърал неме этгенни. Башха тилеклери болса да, ол джумушларын да тындырабыз, къайдам. Кесини юйю болгъаннга юйюнде ары-берисине къараргъа да болушабыз, волонтёрланы чакъырыб. Джаш тёлю историяларын тюз билиб, къайдам, ол бюгюн сау болгъан ветеранланы унутмай, аладан сора да келелле, ма бусагъатда да кёресиз, Украинада бола тургъан затланы, анда джашларыбыз да къазауатдан къайтырыкъла, Аллах сау къайтарсын аланы да. Аллах къралыбызгъа да, кесибизни миллетибизге да, къалгъан миллетлеге да Аллах саулукъ берсин. Быллай ма бусагъатда бара тургъан Украинада къазауатланы затын кёрмезча Аллах этсин, къууаныб джашасынла. Джаш тёлюбюз да историяда окъугъан болмаса, ол затны кёзлери бла кёрмезча Аллах этсин. Джигитлик унутулмайды. Ол ёмюрледен ёмюрлеге атлай, джаш тёлюню джюрегинде джашайды. Чотчаланы Ахмат, Уруманы Ислам, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 000 рублей на покупку шубы. «Вятские меха». Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновлённого агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой, без первого взноса и переплат от «Снежки». Черкесск с 24 по 29 января. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Агрокомбинат «Южный» приглашает овощеводов, водителей, агрономов, трактористов, разнорабочих, ИТР, электриков на постоянную и сезонную работу. Официальная заработная плата. Доставка на работу транспортом предприятия. Обучение. Заработная плата от 27 до 46 тысяч рублей. Режим работы с 8 до 17 часов. На нашем предприятии гарантированы социальные льготы согласно коллективному договору. Телефоны: 8 918 710 48 88, 8 988 611 55 78. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица», в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас её нет, то вы сможете получить её в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдёте на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь. Желаем удачи! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Дунияда эм ариу джерлени бири Архызды. Ары Россияны джер-джеринден кёп турист келип, джаратып, къууанып кетедиле. Таурухлу джерлени биринден Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Архыз Эресейни эм ариу джерлерини бири, хауасыны ариулугъу, кирсизлиги бла белгили болгъаны бла къалмай, къралыбызда эм терен тарихи болгъан джерлени бириди. Ары барсанг, тёгерекге кёз алмайын къарап тургъунг келеди. Чынды, чана джолла, таурухдача кирсиз суулу чучхурла, шаудалла, кириш таула къарамны кеслерине тарта, сейирлик дуниягъа тюшюредиле. Сафия талада туристлени кёплюгю сейирсиндиреди, къууандырады. Туристле солуу джер сайлагъан заманда ол джерни адамларыны, хантларыны юсюнден хапарлы болуп, алай келедиле. Къарачай хантланы уа бек джаратадыла. Артыкъсыз да бек а хычынланы, сохта, джёрме, къакъ эт, къыйма, айран, дагъыда аллай талайын. Хубийланы Фатима Сафия талада хантла этгенли ненча туристден разылыкъ тапханын айталлыкъ да тюлдю. Мен ма былайда ишлеп башлагъанлы бек кёп миллет бла тюбешгенме, кёп миллетни кёреме. Алагъа, хаманда да бизни миллетибиз хар кимни да, не заманлада да бек сюйгенлей, адамлагъа болушханлай, адамлагъа къарагъанлай тургъан миллетди. Миллетибиз миллетлени сюедиле, миллетни айырмайдыла. Бютеу дуниядан келедиле адамла бери. Кёп тюрлю миллетле келедиле. Ашарыкъларыбызны, ма бизни къарачай миллетни хантларын бек сюедиле, бек сейирсинедиле, сорадыла. Сусап, сусап деп неге айталла деп соралла. Биз да айтабыз, айранны былай ариу чагъып анга, или сюйселе, суу къошабыз, сюйселе, нарзан къошуп этебиз, ма быллайгъа кёрюгюз деп беребиз. Анан тюрлю-тюрлю хантла, къайдам, шулюм деп, эт бла гардош азыракъ, шорпасы, сууу кёбюрек, аллай джараталла, хычынларыбызны джараталла. Келген адамла бек кёп ариу сёзле айталла бизге да, биз да къууанабыз. бек разы болуп кетедиле. Аллай бир кёп ариу сёз айталла, миллет, иги миллетигиз барды деселе, андан да бек къууанабыз. Къонакъны бек сюесиз, бек ариу къарайсыз деп, бек довольныйле болуп кетедиле. Архыз жылны хар чагъында кесича сейирди. Къыш чанала, лыжала, жай чучхурла, таула. Ким тюз солургъа, ким саулугъун бакъдырыргъа келеди. Къалай-алай болса да, бек сейирликди ёзен. Архыз да ариудан ариу болуп барады. Къышда кесича ариуду, къышда бир тюрлю хауасы барды, къышда бир тюрлю затла бла ойнайла, учалла, жаз да кесича ариуду Архызда. Эм бек сюйген заманлары бу келген миллетни пыльцаны заманында саулукъларына къараргъа, солургъа пыльцаны. Бек да аллергиялары болгъан кёп адам барды. Бусагъатда ол ауруу бек кёп адамны кючлегенди да, ол себепден кёп адам келип солуйдула. Ол себепден келгенлеге биз да къууанабыз, бизден да къууанып кетселе, разылыкъларын ангылаталла, биз да разы болуп, къууанып турабыз. Сафияталада сабийле кюнлери зауукълу ётерча кёп зат барды. Чаналада учадыла, качелялада буруладыла, атла бла, жипле бла тёгерекге айланадыла. Бу сезонда адамла кёп, къонакъла кёпден кёп болуп баралла уллу къралыбыздан. Мында тургъан, жашагъан адамла да кёп келелле, кёпден кёп. Кюн ариу. Сабийлеге ма бу учуп баргъан дельтаплан деп детский аттракцион, майда ватрушкала деп, тюбинги деп карусельчик, просто горкадан учаргъа болалла сабийле. Детский квадроциклла, снегоходчукъла, сабийлени къууандыр жанындан. Алай ишлейбиз. Заманлары болуп, Архызгъа келгенле солуп, разы болуп кетедиле. Энтда узакъ ёмюрлени алай болуп турурча этсин уллу Аллах. Биз да ариу тарихли журтубузну сакълай да, жакълай да билейик. Джанкёзланы Медина, Алийланы Галина, Бостанланы Алик, «Джангылыкъла», Зеленчук район, Архыз. Бюгюнлюкде къарыусуз жашагъанлагъа, кёп юйдегилери болгъанлагъа, адамлары болмай къартлагъа болушлукъгъа деп, Черкесск шахарда «Очаг добра» деп аталгъан хант юй ачылгъанды. Бу сюжетибиз аны юсюнденди. Жюреклеринде жазыкъсынмакълыкълары болгъан адамла жашауда кёпдюле десек, жангыллыкъ тюлбюз. Артыкъ да бек бизни миллетде. Не ючюн десенг, бизни миллет кёп къыйынлыкъ кёргенди. 14 жылны ач-жалангач болуп, ауруп, гитче сабийледен башлап уллулагъа дери тюплери топуракъ болгъан жер юйчюкледе сууукъдан къырылгъандыла. Андан бери талай тёлю ауушунса да, ёсюп келген жаш адамланы жюреклеринде ол зат байланып жашайды. Бюгюнлюкде бу къыйын жашауда жыллары келген къарт адамла, ауругъанла, жангыз кеслери тургъанла жетишелле. Алагъа къараргъа деп, быллай «Очаг добра» деп болушлукъ юй къурагъан адамлагъа биз жюрек ыразылыгъыбызны билдире барып, анда ишлеген къызла бла жашлагъа тюберге изледик. Тамадалары Загъаштопланы Мариям ауруп, ишге келалмагъанын айтханында да, кетип къалалмай, аны заместители Лепшокъланы Лейлягъа тюбеп хапар сордукъ. Хар кюн сайын бизни поварларыбыз 70 адамгъа жууукъ ашарыкъ этелле, то шорпа этелле, то второй блюдо этелле. Ну, обязательно каша барады. И ол болгъан шхурланы фасовать этелле. И анга то фруктала къошалла, то суула, то кондитерский изделияла. Не биз бар эсе, аны къошабыз да, пакетле этелле. И аны обедге жууукъгъа, бир 11 сагъатлагъа волонтёр жашчыкъла, къызчыкъла келелле да, ала алып кетелле. И хар волонтёр кесини маршрутун алады да, и чачхан этелле. В основном ол кючлю ауругъан адамла, къартла, аланы юйлерине ашарыкъ этелле. А башхала, кеслери жюрюялгъанла, адамлары болгъанлагъа келип алып кетелле ашарыкъны мындан. Кимле келтирелле сизге ма гардош, ун, къайдам, башха затла? Ашарыкъны в основном тюз адамла келтирелле. Хар ким мадарына кёре келтиред. Кими эт келтиред, кими гардош келтиред, кими кондитерский изделияла келтиред, кими кампетле келтиред. Кимни не затха излей эсе, аны келтиреди. И ол продукталадан шхурла этебиз. Кесибиз да сатып алабыз. Хар кюн сайын бу 20 къарт келип мында ашай элле. Бу аурула чыкъгъанлы бери къоркъгъанбыз да, энди аланы юйлерине этебиз, а кеслери келалгъанла келип алып кетелле. Ансын ол бир жылда 20, 20-дан кёбюрек къарт келип ашап тура элле мында. Башха зат бла болушабызмы? Башха зат бла да болушабыз. Адамла бизге обращаться этселе, анкета заполнять этебиз да, и тынгылагъан этебиз хапарларына. Ким да болсун, ауругъан адам болса, врачдан къагъыты болгъа керекди, рецепт. Обязательно печати болгъа керекди. И 10 000-нге деричи дарманларын алып беребиз. Ну, аны алай алып бермейбиз. Биринчи анкетированиядан сора ишге келебиз да, и оноулашхан этебиз. Кимге къалай болушайыкъ дейбиз да, и керти джунчугъан, абзырагъан адамла эселе, ну, юйлерини затын кёргенибизден сора, анга не керек эсе болушабыз. Кийим да алып да беребиз, чурукъ да алып да беребиз, дарман да алабыз. Тиширыула звонить этдиле да, бир аман инджилип тургъан тиширыу бар подъездибизде, дедиле. Сора бардыкъ да, барсакъ, керти ашлары джокъ. Сора ызына къайтып келип бери, Ачакка, пакетле джыйып, ашарыкъ этип келдик. Ну, къарангыда бардыкъ, ну, къалай къояргъа кече ачлай адамланы. Джыйдыкъ да бардыкъ. Потом башха заявка келди, дарман керекди бир джашчыкъгъа, дедиле да. Бардыкъ, аны анкетировать этдик, хапарларына тынгыладыкъ да, тюнене кече бла барып дарман алдыкъ. Ма бюгюн барып дарманларын берликбиз сагъат. Керти болушургъа келген адамла келсинле бери Ачак Добрагъа. Биз хапар да айтырыкъбыз, не бла болушургъа керек болгъанын да айтырыкъбыз. Кёп инджилген адам барды. Бусагъатда къыйын джашауду, ауругъан да кёпдю. Биз аланы мадарларына кёре айтып, анга кёре болушурукъла. Былайгъа джаш адамла кеслерини машиналары бла келип, волонтёрла сумкалагъа, пакетлеге азыкъ-аш салып, къарыусуз джашагъан адамлагъа азыкъларын, ашларын алып барып бередиле. Быллай болушлукъну бу юй ачылгъанлы бери мында шапалыкъ этип, татлы шкурланы хазырлагъан Алиля Насият ачыкъ джюрегибизден ыразы болуп этебиз деп хапар айтды. Хар кюн сайын адамла кёпден кёп келип баралла. Ма бюгюн 52 адамыбыз бар. Тамбла андан да кёп, хар кюн сайын адамла, тилеучюле кёп болуп келелле. Тилегенле кёпден кёп кюрдюле. Болгъан ашарыкъны, не затыбыз, ашарыгъыбыз бирден да кёпдю. Не затыбыз бар эсе, чередовать этип, барын да, бир кюн борщ, бир кюн къарачай шорпа, плов, бир кюн тауукъдан шорпа, не затыбыз да барды. Эртденбла 8 болгъунчунга келеме, этим бишип турады, этни кечеден биширип кетеме да. Эртденблагъа этим хазыр, этни туурап, неми да хазыр, ашарыкъны 9-гъа бошайма деп. Меннге болушхан адамла Эльмира и Зухра деп энтда бир къызчыгъыбыз барды. Экеуле меннге болушхан этеди. Адамланы арасында джюреклеринде джазыкъсынмакълыкълары болгъан, къартха, къарыусузгъа болушхан бизни миллетни ичинде иги адамла бардыла. Аллай адамлагъа ким да кесини джюрек ыразылыгъын билдире, сау бол деп айтадыла. Алагъа аллай бир сый, махтау да бериледи. Бюгюн былайдан 78 адам аш алып ашады эсе, аллай бир сууаплыкъ да табарыкъды ол. Дуния мал келгенича кетген да этеди. Байлыкъны киши да биргесине алып кеталмайды. Алай а адамны аты, этген ашхылыгъы, игилиги унутулмай дунияда къалып сакъланнган этеди. Бу адамланы ичинде бизни миллетден да бардыла адамла, сабийле да. Багъалы джамагъат, бу «Очаг добра» деген юйге болушургъа мадары болгъан, къолундан келген аш бла, азыкъ бла, гардош, къобуста, быхы, шекер, ун, кёгет, ала кибик башха затла бла болушургъа боллукъдула. Ол сууапды кимге да. Цоцадан Ахмат, Урман Ислам, джангылыкъла. Спорт джангылыкъла. Къарачай шахарны «Олимп» атлы спорт къаласында миллет тутушдан Къарачай-Черкесияны МВД-сини следствие управлениясыны башчылыгъы бла эришиуле болдула. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Россияны МВД-сыны следственный управлениясына быйыл 60 джыл толады. Ол юбилейге аталып, Къарачай шахарны «Олимп» атлы уллу спорт комплексинде Россияны МВД-сыны следствие управлениясыны башчылыгъы бла къуралгъан миллет тутушдан эришиуле болдула. Къарачай-Черкес Республиканы кубогун ёчюн алыргъа кёп джаш адам келген эдиле. Келген сыйлы къонакъланы ичинде следственный управленияны къуллукъчулары, миллет кийимлени кийип турнирге къараргъа келген сыйлы къартла, эмда атлары дуниягъа белгили чемпион джашла да бар эдиле. Эришиулени баш судьясы, парламентни депутаты, дунияны миллет тутушдан беш къат чемпиону Акъбайланы Ренат эди. Бизде миллет тутуш хар башха тутушлагъа, эркин тутуш болсун, дзюдо болсун, барына да ол бизни къарачай миллетни уже, орусча айтсанг, ол фундаменти болады. Сора бизни тутушну унутургъа джарамайды, аны, наоборот, хаман да кёбюрек этип, сабийле именно белден юренселе, башха миллетледен аллында биз ол бир тутушладан кючлюрек болуп къалабыз, именно белге джетсе. Сора быллай турнирлени этилгенини магъанасы, джетип келген сабийле быллай турнирледе тутушсала, опыт алалла, аланы мандырашчыкълары кетеди, опыт алалла, сора бара баргъанда аланы кеслерине тынчыракъ болады тутушхан. Аны бла ма бюгюн эте тургъан мероприятияны адамлагъа бек уллу сый береме. Ма быллай турнирле кёп этилселе, сабийлеге бек уллу магъана боллукъ эди, опыт да боллукъ эди. Энди Аллах айтса, этирле энди кёп турнир, Аллах айтса. Сабийчиклеге къарап турама, бек тап тутушхан сабийле барла. Белгилиди тренерлери, кюрешгенлери, энди бара баргъанда ма быланы ичинден чемпион чыкъмай къаллыкъ тюлдю. Вот, аллай уллу немени, чоюнну ичинде бишселе, андан чемпионла чыгъалла, быллай турнирле да кёп болсала, ма бек джаратдым сабийчиклени, кёп сабийни, хар райондан бирер, экишер иги сабий барды. Къарайыкъ, бюгюн чемпионла къалай боллукъ эселе, кёрейик. Эришиулени ачылыуу баргъан кёзюуде спортда уллу джетишимлеге джетген джашлагъа уллу сый берип, алагъа саугъала бла грамотала бердиле. Пятикратному чемпиону мира по борьбе на поясах Ринату Анзоровичу Акбаеву. Джаш адамла быллай эришиулеге къошулсала, игиликге, ашхылыкъгъа джол ачылады. Спорт бла кюрешген джаш адамны уа аманлыкъгъа заманы да боллукъ тюлдю. Бу эришиу джаш тёлюде бизни къууандырады. Рамазан Алчаков хаманда бу эришиулени кёп этиучюдю. Анга биз разыбыз. Джаш тёлю бизге, биз алагъа къарап, къууанып турабыз. Бу эришиуле 60 джыл болгъан системе МВД приуроченный болгъанына этилелле, бардырабыз. Мындан ары да Рамазаннга Аллах саулукъ берсин. Келир бу заманнга да, Аллах айтса, энтда да бир эришиу этербиз. Коллегаларыбызгъа Аллах насып берсин, стойкость берсин. Бек къыйын ишде ишлейбиз. Къайдам, тёзюм берсин, ишибиз бек къыйынды. Джаш тёлюге мында бардыргъан участниклеге алгъышлайма. Эришиуде биринчиле болсунла, къарыуларына кёре. Быллай эришиуле кёп болсала, джаш адамла белгили, юлгюлю спортчуладан юлгю алып, уллу джетишимлеге джетедиле. Бизни миллетибизни уа иги юлгю берирча, махтаулу, белгили джигит чемпион джашлары кёпдюле. Аланы бириди бу эришиулеге къараргъа сюйюп келген миллетибизни белгили гёджеп джашы Темрезлени Науруз. Быллай турнирлени магъаналары уллуду. Сабийчиклени бетине къарадым да, барысы къууанып, ариу халиге юйретеди, кюч береди сабийлеге. Энди ма бу бара баргъанда, Аллах айтса, къарайма, сабийле да кёп, устазлары да кёп. Аллах айтса, энди мындан да кёп болуп, игиге айланып барады спорт. Къарачайча да, вольныйча да, Аллах айтса, къысха заманны ичинде джетишимле сакълайбыз джашладан. Спорт къуру кюч-къарыу бермейди. Акъыл да бёледи, сагъыш да этдиреди. Ма алай эгеч-къарнашны да, ата-ананы да къачын кёре билелле, джюрюселе. Вот, ариу халиге юйретеди. Эришиулени ахырында хорлагъанлагъа ачха саугъала бла грамотала бердиле. Биринчи оруннга Къарачай шахар эмда район, экинчи оруннга Черкесск шахарны Олимпик атлы дзюдо спорт школасы, ючюнчю оруннга да Джёгетей шахар бла районну спортчулары чыкъдыла. Аны тышында да хорламгъа учуннган эмда эм иги атхан деп ёч салынды. Быллай турнирле джаш адамланы гитчеликден огъуна саулукъларын бегитирге, ата джуртларын сюерге, спортха сюймекликлерин терен этерге, патриот болуп ёсерге юйретедиле. Аны себепли бу эришиулени къурагъан адамлагъа джыйылгъан джамагъат кеслерини разылыкъларын билдирдиле. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Къарачай шахардан джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада кюнле ачыкъ болдула. Кюндюз орта тергеу бла 5-6 градусха дери хауа джылынады. Кече уа сууукъду, 4-5 градусха дери тюшеди. Тау районлада къар кёп болгъанлыкъгъа, кюн тийсе, 3-4 градусха дери джылы болады. Алай а кече 7-8 градусха дери сууукъ къысады. Черкес шахарда бюгюн кюн ачыкъды. Алай а кюн чыкъгъан джанындан аяз уруп, хауаны сууукъсуратады. Орта тергеу бла кюндюз 4-5 градус джылы, кече да 2-3 градус сууукъ боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.